Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес longues journées ensoleillées. Le ciel est souvent bleu sans nuages. Les températures sont agréables. On peut passer beaucoup de temps dehors. Un samedi de juillet, il faisait très chaud. J'ai décidé d'organiser un pique-nique. J'ai invité mon ami Marc. Nous avons préparé un grand panier. Il contenait des sandwiches et des fruits. Nous avions aussi une bouteille de jus d'orange frais. Nous sommes allés au parc central. C'est un endroit magnifique avec beaucoup d'arbres. Nous avons trouvé un coin tranquille sous un grand chêne. Nous avons étendu notre nappe colorée L'air était doux et les oiseaux chantaient Nous étions très contents Nous avons sorti nos délicieux repas Marc a ouvert la bouteille de jus Il l'a posée délicatement sur la nappe Soudain, un écureuil est apparu. Il était très curieux et rapide. L'écureuil a couru vers notre pique-nique. Il a sauté sur la nappe. Sa petite patte a touché la bouteille. La bouteille de jus a basculé. Le jus d'orange s'est répandu partout. Il a coulé sur les sandwiches. Il a aussi taché notre belle nappe. Marc et moi, nous avons crié un peu. L'écureuil a eu peur et s'est enfui. Nous avons regardé le désastre. Le jus collait à tout. Nous avons commencé à rire. C'était une situation assez drôle. Nos sandwiches étaient immangeables. Mais nous avions encore des fruits. Nous avons nettoyé du mieux que nous pouvions. Marc a suggéré d'acheter des glaces. C'était une excellente idée. Nous avons trouvé un marchand de glaces près du parc. Nous avons mangé nos glaces au soleil. C'était une fin de journée parfaite. Même avec le désordre du pique-nique. L'été reste ma saison préférée. Ma saison préférée est l'été. J'adore les longues journées ensoleillées.

Однієї липневої суботи було дуже спекотно. J'ai décidé d'organiser un pique-nique. Я вирішила організувати пікнік. J'ai invité mon ami Marc. Я запросила мого друга Марка. Nous avons préparé un grand panier. Ми приготували великий кошик. Il contenait des sandwichs et des fruits. Він містив бутерброди та фрукти. Nous avions aussi une bouteille de jus d'orange frais. У нас також була пляшка свіжого апельсинового соку. Nous sommes allés au parc central. Ми пішли до центрального парку. Un endroit magnifique avec beaucoup d'arbres. Це чудове місце з багатьма деревами. Nous avons trouvé un coin tranquille sous un grand Ми, Ми розстелили нашу кольорову скатертину. Était doué, les oiseaux chantaient. повітря було м'яким, і птахи співали. Nous étions très Ми були дуже задоволені. Nous avons sorti nos délicieux repas. Ми вийняли наші смачні страви. Marc a ouvert la bouteille de Марк відкрив пляшку соку. Il la posait délicatement sur la nappe. Він обережно поставив її на скатертину. Soudain, un écureuil est apparu. Раптом з'явилася білка. Il était très curieux et rapide. Вона була дуже цікавою та швидкою. Білка побігла до нашого пікніка. Вона стрибнула на скатертину. Її маленька лапка торкнулася пляшки. La bouteille de jus a basculé. Plashka s'occupera ke no Le jus d'orange s'est répandu partout. Appel se nove sik, Roslev sevsude. Il a coulé sur les sandwichs. Vin stick na butter Il a aussi taché notre belle nappe. Vin takos zabrudnev nashohar nos katerteno. Marquez-moi. Nous avons crié un peu. Mark et je, moi, nous avons un peu L'écureuil a eu peur et s'est enfui. Bill blague s'est effrayée et s'est Nous avons regardé le désastre. Nous avons regardé la catastrophe. Le jus collait à tout. Le sucre s'est collé à tout. Nous avons commencé à rire. Ми почали сміятися. Це була досить смішна ситуація. Наші бутерброди були неїстівними. Але у нас все ще були фрукти. Ми прибрали якнайкраще, що могли. Mark a suggéré d'acheter des glaces. Mark a proposé d'acheter des glaces. C'était une excellente idée. C'était une excellente idée. Nous avons trouvé un marchand de glaces près du parc. Nous avons trouvé un marchand de glaces près du parc. Nous avons mangé nos glaces au soleil. Nous avons mangé nos glaces au soleil. C'était une fin de journée parfaite. C'est beau Même avec le désordre du pique-nique. L'été reste ma saison. Ma saison préférée est l'été. J'adore les longues journées ensoleillées. Le ciel est souvent bleu sans nuages. Les températures sont agréables. On peut passer beaucoup de temps dehors. Un samedi de juillet, il faisait très chaud. J'ai décidé d'organiser un pique-nique. J'ai invité mon ami Marc. Nous avons préparé un grand panier. Il contenait des sandwichs et des fruits. Nous avions aussi une bouteille de jus d'orange frais. Nous sommes allés au parc central. C'est un endroit magnifique avec beaucoup d'arbres. Nous avons trouvé un coin tranquille sous un grand chêne. Nous avons étendu notre nappe colorée L'air était doux et les oiseaux chantaient Nous étions très contents Nous avons sorti nos délicieux repas Marc a ouvert la bouteille de jus Il l'a posée délicatement sur la nappe Soudain, un écureuil est apparu. Il était très curieux et rapide. L'écureuil a couru vers notre pique-nique. Il a sauté sur la nappe. Sa petite patte a touché la bouteille. La bouteille de jus a basculé. Le jus d'orange s'est répandu partout. Il a coulé sur les sandwiches. Il a aussi taché notre belle nappe. Marc et moi, nous avons crié un peu. L'écureuil a eu peur et s'est enfui. Nous avons regardé le désastre. Le jus collait à tout. Nous avons commencé à rire. C'était une situation assez drôle. Nos sandwichs étaient immangeables. Mais nous avions encore des fruits. Nous avons nettoyé du mieux que nous pouvions. Marc a suggéré d'acheter des glaces. C'était une excellente idée. Nous avons trouvé un marchand de glaces près du parc. Nous avons mangé nos glaces au soleil. C'était une fin de journée parfaite. Même avec le désordre du pique. nique L'été reste ma saison préférée. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.